Seo sinn uair eile, a chàirdean, a' tighinn còmhla airson a bhith a' meòrachadh air facal Dhè agus a bhith a' togail a chliù nar cridheachan agus anns gach nì a nì sinn anns an ùine a bhios sinn còmhla. Tòisichidh sinn ar seirbheis le bhith a' leughadh no a' seinn a chum cliù Dhè anns a' 100mh Salm. An 100mh Salm, Psalm 100, is leughaidh sinn an t-salm gu lèir. Togadh gach tìr àrd-uile-ghlaoidh do Dhia Iehòbhah mòr. Thuige bhios dèanamh seirbheis ait na làthair-san le ceòl. Biodh agaibh fios gur esan Dia, 's e rinn sinn 's cha sinn fhèin, a phoball sinn 's a chaoraich fòs, dh'ionnaltradh leis gu lèir. Thigibh a-nis le buidheachas na gheatan-san a-steach, is thigibh fòs le moladh mòr an cùirtean naomh a theach. Is thugaibh dha mòr-bhuidheachas, ainm beannaichibh gu binn. Oir Dia tha math, tha a thròcair buan, is fhìrinn feadh gach linn. Gairmeamaid a-nis air ainm an Tighearna, dèanamaid facal ùrnaigh. Ar n-Athair nèamhaidh, tha sinn a' tighinn gad ionnsaigh an-diugh le facail a chuala sinn gan seinn agus a sheinn sinn fhìn iomadh uair. Tha iad gar togail nar spiorad agus nar n-inntinn gu do mhòrachd-sa. Tha thusa a' riaghladh os ar cionn is fodhainn is timcheall oirnn, agus anns gach pàirt de ar beatha, ged as beag oirnn a bhith ag aideachadh sin. Is toil leinn a bhith a' beachdachadh oirnn fhìn mar chreutairean comasach, agus gu math tric tha sinn gar dìochuimhneachadh ann an driop an latha no ann an lìonmhorachd ar smuaintean talmhaidh fhìn. Ach tha an t-salm seo a' cur nar cuimhne gu bheil cumhachd eile ann a tha airidh air moladh is cliù, agus a tha a' riaghladh gu crìochan na talmhainn agus gu iomall nan speur. Is tusa an Dia neòchaochladach, agus 's e do Mhac Ìosa Crìosd, an tì ceudna, an-dè, an-diugh agus gu sìorraidh. Tha iomadh adhbhar againn airson do mholadh. Tha sinn gad mholadh airson anail na beatha, 's gu bheil sinn fhathast ann, am meadhan a' ghalair seo a tha air uiread de dhaoine eile a thoirt à tìr nam beò. Tha an galar a' cur nar cuimhne gach latha nach eil sinn buileach cho treun no cho neartmhor 's a bu mhath leinn a chreidsinn. Làidir 's gu bheil sinn, seargaidh sinn, agus falbhaidh sinn, agus cuid againn ann an tiùrtan. Sèididh a' ghaoth, agus cha bhi sinn idir ann. Tha sinn gad mholadh airson do thròcair agus do chaoimhneis rinn ann an gnothaichean àbhaisteach ar beatha. Thug thu dhuinn biadh is deoch ann am pailteas, fasgadh is dìon, càirdeas is co-chomann. Agus eadhon ged a tha na làithean seo duilich, fhathast faodaidh sinn a ràdh, gu ruige seo chuidich an Tighearna leinn. Ach tha sinn a' cuimhneachadh orrasan nach eil idir cho fortanach. Tha ar cridheachan goirt a' smaoineachadh air gach bàs a dh'adhbhraich an galar seo, agus an àireamh mhòr a bhios ag ionndrainn an luchd-gaoil. Beannaich gach neach aig a bheil ùghdarras às leth dhaoine eile, aig àrd-inbhe no aig ìre a bhith a' frithealadh orra, ann an ospadal agus ann an dachaighean cùraim, ann an sgoiltean agus ann an oilthighean, agus ann an obraichean de dhiofar sheòrsachan. Bidh cuid eile air an cosnadh a chall, no fo iomagain mu na dh'fhaodadh tachairt. Chan eil crìoch air na feumalachdan. Tha sinn ag ùrnaigh airson ar dùthcha fhèin, agus gu sònraichte ar Gàidhealtachd 's ar n-eileanan, gum bi iad air an dìon bhon ghalar. Tha an saoghal mòr daonnan a' glacadh ar n-aire, leis gach ath-nois a th' ann, agus gach riasladh a tha an galar seo ag adhbharachadh. Tha sinn a' toirt buidheachas dhut airson do chaoimhneis rinn. Chuir thu thugainn do Mhac, Ìosa Crìosd, mar ar Slànaighear, agus tha esan a' dèanamh eadar-ghuidhe às ar leth agus air ar son aig do dheas làimh. Deònaich gun cuir sinn ar dòchas ann a-nise, mar a do rinn sinn sin roimhe, airson tìm agus sìorraidheachd. Tha sinn a' toirt taing dhut gu bheil do Mhac-sa a' maitheadh ar peacaidhean uile, gur esan an aon ìobairt air an son, agus annsan tha thusa a' toirt maitheanas dhuinn. Mar sin, maith dhuinn ar peacaidhean, an ainm agus air sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nise cuibhreann de dh'fhacal an Tighearna, mar a gheibh sinn a' chuibhreann sin ann an Leabhar nan Salm. Leabhar nan Salm, agus an t-17mh Salm thairis air an 140. An 17mh Salm thairis air an 140. Psalm 137. Bha ri aibhnichean Bhàbiloin, an sin shuidh agus ghuil sinn, nuair a chuimhnich sinn air Sion. Air na crainn seilch nam meadhan chroch sinn ar clàrsaichean. Oir an sin dh'iarr iadsan a thug ann am braighdeanas sinn òran oirnn. Agus dh'iarr iadsan a rinn fògarraich dhinn aoibhneas oirnn, ag ràdh, Seinnibh dhuinn aon de laoidhean Shioin. Cionnas a sheinneas sinne laoidh an Tighearna ann an tìr choimhich? Ma dhìochuimhnicheas mise thusa, a Ierusalem, dìochuimhnicheadh mo làmh dheas a sealltachd. Leanadh mo theanga rim ghiall, mura cuimhnich mi ort, mura h-fheàrr leam Ierusalem na m' aoibhneas as àirde. Cuimhnich, a Thighearna, clann Edom, ann an là Ierusalem a thuirt, Leagaibh, leagaibh sìos i gu ruige bunaite. A nighean Bhàbiloin, a lom-sgriosair, is sona esan a dhìolas dhutsa a rèir mar a rinn thu oirnne. Is sona esan a ghlacas agus a phreamas do chlann bheag ris na clachan. Agus is math as fhiach dhuinn dìreach dol ceum eile anns na Sailm, agus sealltainn air an t-salm a tha a' leantainn na tè a leugh sinn an-dràsta. Salm le Daibhidh, a tha a' tòiseachadh mar seo. Molaidh mi thu, a Thighearna, le m' uile chridhe, an làthair nan diathan seinnidh mi cliù dhut. Sleuchdaidh mi aig do theampall naomh, agus molaidh mi d' ainm airson do chaoimhneas gràidh agus airson d' fhìrinn. Oir dh'àrdaich thu d' fhacal os cionn d' ainme uile. Amen. Agus gum beannaicheadh Dia dhuinn a bhith a' leughadh fhacail fhèin. Facal beag ùrnaigh a-nise, mus tionndaidh sinn gu facal Dhè. Ar n-Athair nèamhaidh, tha sinn a' toirt taing dhut airson d' fhacail. Tha an saoghal seo cho cugallach. Gach nì timcheall oirnn cho mì-sheasmhach, cho tiomain, a' dol seachad ann an tiotan. Ach fhathast, tha d' fhacal-sa a' marsain. Tha e ann againn an seo an-diugh. Agus tha sinn ag iarraidh gum bruidhinn d' fhacal rinn, agus gum beathaich sinne air an fhacal sin, gum bi sinn air ar lìonadh le maitheas do theachdaireachd fhèin dhuinn aig an àm seo. Agus ged a bhiodh ar cridheachan trom, gum fàg sinn an t-seirbheis seo air ar togail suas agus air ar misneachadh, a chionn 's gun robh sinn ag èisteachd ri d' fhacal agus a' meòrachadh air. An ainm agus air sgàth Chrìosd. Amen. Tha mi airson gun seall sinn air an t-salm a bha sinn a' leughadh còmhla an siud. An t-17mh salm thairis air an 140. Tha deagh ùine ann on a thòisich sinn air seirbheisean a chumail anns an dòigh anns a bheil mise a' bruidhinn ribh an ceartair. Nuair a chuir mi mo chiad searmon air clàr dhuibh anns an earrach, bha mi a' smaoineachadh gum biomaid a' coinneachadh anns an t-seann dòigh mar choitheanal ann an Eaglais nam Manach Liath mus tigeadh a' bhliadhna gu ceann. Ach seo sinn a' teannadh ri deireadh na bliadhna, agus tha sinn fhathast a' cleachdadh nam meadhanan didseatach ann an adhradh an Tighearna. Chan eil an creutair beag cunnartach sin, an Covid, air cùl a chur rinn fhathast, gu dearbh tha e air ionnsaigh ùr a thoirt oirnn o thoiseach an fhoghair, agus chan eil fhios againn cuin a chuireas sinn an ruaig air. A dh'aindeoin sin, tha boillsgeadh beag solais air fàire, a chionn 's gu bheil dòchas ann gun tèid cungaidh èifeachdach a chur gu feum aig toiseach na h-ath-bhliadhna. Ach tha sin uile air thoiseach oirnn. 'S e a' cheist a th' agam dhuibh air an t-Sàbaid seo, ciamar a tha a' dol leibh anns a' ghlasadh fhada seo agus anns an ath chuairt den chath? A bheil sibh air fàs sgìth? A bheil sibh fo dhìoball misnich? A bheil sibh air ur misneachd a chall? A bheil sibh aonaranach? A bheil sibh ag ionndrainn co-chomann ur càirdean, gu sònraichte ann an coitheanal na h-eaglais? A bheil sibh a' faireachdainn gu bheil sibh ann am prìosan dorcha no air ur ceangal ann am braighdeanas nach tig gu ceann gu bràth? A bheil sin a' toirt buaidh air ur creideamh? A bheil guth a' ghàirdeachais a' fannachadh? A bheil sibh a' faireachdainn fann is lag agus uaireannan nach ruig sibh deireadh a' ghnothaich seo idir? Saoilidh mise gum bi gach aon againn ag aideachadh gu bheil cuid de na faireachdainnean sin againn, a rèir an t-suidheachaidh phearsanta anns a bheil sinn. Air mo shon fhèin, tha mi a' fàs caran sgìth de na meadhanan didseatach, Tha iad math car tacain, nach eil? Ach fàsaidh sinn sgìth de Zoom agus a leithid. Meas gu bheil gach goireas a th' againn, agus tha mi taingeil air an son uile. Chan eil iad idir a' lìonadh na beàrn a th' ann nuair nach bi sinn a' coinneachadh ri chèile gu pearsanta. Agus tha e sìor fhàs nas duilghe dhòmhsa a bhith a' gabhail com-pàirt anns na meadhanan didseatach. Tha iad uile cho coimheach leam. Eadhon ged a tha mi air fàs cleachdte ri coimpiutairean agus ri iomadh rud eile. Tha mi air an t-uabhas ionnsachadh bhon a thòisich an galar seo, a thaobh nan innleachdan a th' againn anns an latha an-diugh. Ach chan eil gin dhiubh sin, chan eil gin dhiubh sin a' lìonadh na beàrn a tha air fhàgail nuair nach eil coitheanal beò a' coinneachadh. Feumaidh sinn a bhith taingeil airson na th' againn, ach fhathast, chan eil na meadhanan ùra coileanta. Ma sheallas sinn air an t-salm a leugh sinn còmhla, gheibh sinn innte dealbh nach eil idir cho fada bhon chàs anns a bheil sinn fhìn an-diugh. Tha clann Israeil ann am Babilon, air an toirt am braighdeanas bho an tìr fhèin, agus tha iad, mar a tha iad fhèin ag ràdh, ann an tìr choimhich. Tha iad an siud ri taobh nan aibhnichean, aibhnichean Bhabiloin, agus tha iad a' cuimhneachadh air Ierusalem agus air Sion, far am biodh iad ag adhradh còmhla gu h-aoibhneach, mus deach an toirt nam fògairean do dhùthaich far a bheil iad a-nise nam prìosanaich agus nan coigrich. Mar a ghabhas tuigsinn, tha an cianalas a' tighinn orra airson na dùthcha agus airson a' bhaile a dh'fhàg iad. Tha iad a' goil agus a' caoineadh ri taobh aibhnichean mòra Bhabiloin. Agus tha sinn uile eòlach air an t-suidheachadh sin. Ann an cùrsa ar beatha fhèin, ma thàinig oirnn ar dachaigh fhàgail aig àm sam bith. Bidh cuid againn eòlach air mar a chaidh ar cur às ar dachaighean airson foghlam air tìr-mòr. Agus mar a bha sinn a' faireachdainn nuair a ghrùdh e oirnn nach fhaiceamaid ar dachaighean airson ùine mhòr. Bha mi fhìn air mo shàrachadh leis a' chianalas nuair a dh'fhàg mi Tiriodh ann an 1965 agus a chaidh mi do dh'Àrd-sgoil an Òbain an toiseach. Bha mi a' faireachdainn gun robh mi ann an tìr choimhich, no eadhon ann am prìosan, agus gus an latha an-diugh tha an sgàil sin air baile an Òbain. Dhòmhsa, b' e sin baile na h-eilthireachd, far an robh mi air mo sgaradh bho na càirdean ann an Tiriodh. 'S iomadh uair a bhiodh an cianalas a' tighinn orm, agus bha e air leth duilich leigheas fhaighinn air a shon. Sin mar a bha clann Israeil ann am Babilon. Bha iadsan ge-tà ann am braighdeanas, bha iad nan tràillean, bha iad nam fògairean. Agus bha an cor na bu mhiosa buileach, a chionn 's gun robh na Babilonianaich a thug air falbh iad a' magadh orra. Carson nach seinn sibh aon de dh'òrain an Tighearna, tha iad ag ràdh? Carson nach seinn sibh òran dhuinne, mar a bhiodh sibh a' dèanamh ann an Ierusalem no Sion? Tha nimh air na teangannan a tha a' bruidhinn. Tha iad a' dèanamh tàir air clann Israeil. Agus tha clann Israeil air an gonadh 's air an goirteachadh le tàir muinntir Bhabiloin. Chun na h-ìre 's gu bheil iad ag ràdh, cionnas a sheinneas sinne laoidh an Tighearna ann an tìr choimhich? Chan eil a' choimhearsnachd anns a bheil iad a-nise idir coibhneil, idir gam misneachadh, 's ann rathad eile a tha cùisean. Tuigidh sinn sin cuideachd, saoilidh mise, agus gu sònraichte anns an t-suidheachadh anns a bheil sinn an-ceartuair. Tha sinne ann an tìr choimhich, anns an t-seagh nach eil a' mhòr-chuid againn idir eòlach air tìr sam bith anns an robh leithid galar a' Chovid roimhe seo. Tha sinn a' smaoineachadh air mar a bha cùisean mus do nochd an galar, agus tha an cianalas a' tighinn am follais. Tha sinn ag ionndrainn na seirbheisean a bh' againn ro linn a' Chovid, agus a' dol air ais nar n-inntinn gu na Sàbaidean aoibhneach agus an co-chomann blàth a bh' againn còmhla. An uair sin, tha sinn a' fàs brònach, agus chan eil fhios nach tig deur beag gu ar sùilean. Tha ceò a' chianalais gar cuairteachadh. Agus am meadhan gach nì cluinnidh sinn corra neach a' cur teagamh nar creideamh, a chionn 's gu bheil ar togalaichean dùinte. Càit a bheil ur Dia a-nise? Carson a tha seo air tachairt? Carson nach eil sinn air ar dìon? Nam bithinn onarach, theirinn gur ann mar sin a tha cùisean leamsa co-dhiù. Agus mar thoradh air sin, chan eil laoidh an Tighearna cho furasta leam a seinn. Tha gleusadh a' mhalaidh a' tiormachadh air mo sheagaidh. Agus chan eil e idir, idir furasta a bhith a' searmonachadh an-dràsta. Tha e duilich. Chan eil sìon mum choinneamhach dealbh nach eil a' gluasad air an leòsan aig a' choimpiutair. Agus tha mi a' bruidhinn ris an dealbh mar gum biodh, agus feumaidh mi bhith cuimhneachadh gu bheil adhbhar as àirde ann. Agus fhaighinn anns an t-suidheachadh far a bheil mi an ceartair gu bheil Spiorad Dhè a' lìonadh an t-seòmair bhig seo còmhla rium. Chan eil e idir, idir furasta a bhith beachdachadh air na rudan sin anns an tìr-chòidhich anns a bheil sinn uile an-dràsta. Agus am meadhan nan smuaintean sin, seo agaibh ceist. Ceist mun t-Salm a tha seo. Saoil an robh clann Israeil ceart a bhith ag ràdh nach b' urrainn dhaibh laoidh an Tighearna a sheinn am measg an nàimhdean anns an tìr-chòidhich? Bidh mi tric a' beachdachadh air a' cheist sin. A h-uile uair a leughas mi an t-Salm a tha seo, tha mi a' smaoineachadh air a' chuspair sin. An robh iad ceart no ceàrr nuair a bha iad ag ràdh nach b' urrainn dhaibh laoidh an Tighearna a sheinn anns an tìr-chòidhich? Gun teagamh sam bith, tha e follaiseach gu bheil clann Israeil èadmhor às leth ainm an Tighearna. Agus tha iad airson ainm an Tighearna a dhìon, agus moladh an Tighearna a chumail naomh, mar a bha e nuair a bhiodh iad ag adhradh ann an Sion. Tha sin ionmholta. Ach air an làimh eile, tha iad a' ceangal adhradh an Tighearna ri àite sònraichte, agus tha sin mar gum biodh e na chnap-starra dhaibh. An àite a bhith ag àrdachadh ainm an Tighearna, tha iad ag àrdachadh taigh an Tighearna. Agus tha sin a' ciallachadh nach eil iad comasach air an creideamh agus an aoibhneas anns a' chreideamh agus an dòchas anns an Dia uile-chumhachdach a chur an cèill anns an tìr-chòidhich. Nach eil sin a' bruidhinn rinn an-diugh? Tha e a' bruidhinn riumsa an ceartair. Tha rud eile soilleir cuideachd anns an t-Salm seo, agus 's e sin gu bheil dìmholadh is càineadh is miann air mort is dìoghaltas a' dol anns an àite a bu chòir a bhith aig laoidh an Tighearna. Tha an dàrna leth den t-Salm seo air a lìonadh le dìoghaltas an aghaidh nam Babilònianach. Aig deireadh na sailme, tha an salmadair, an neach a tha a' cruthachadh na sailme seo, a' guidhe sonas don neach a mhortas clann bheag Bhabiloin. Nach truagh sin. Nuair a bha mise a' feuchainn ris a' chànan Eabhraidheach ionnsachadh o chionn iomadh bliadhna a-nise, bha bean-teagaisg Iùdhach agam, boireannach air leth laghach. Tha deagh chuimhne agam gun do leugh sinn an t-Salm seo sa chlas, agus cho brèagha 's a bha a' chiad phìos dhi. Ach cha robh an dàrna pìos dhi idir brèagha. Agus 's e an rud a bu mhotha a lean nam inntinn, gun do dhiùlt a' bhean-teagaisg Iùdhach an cuibhreann mu dheireadh den t-salm seo a leughadh no a mhìneachadh, a chionn 's gun robh na rannan sin cho uabhasach. Nuair a bhios mi fhìn a' meòrachadh air an t-salm, bidh e daonnan a' tighinn thugam gu bheil an annois is na smuaintean dorcha a bhios uaireannan a' nochdadh nam chridhe fhìn ag adhbharachadh droch fhaireachdainnean a tha nas miosa buileach, ma chumas mi orm a' smaointeachadh san dòigh sin. Nuair a leughas mi na riaghailtean a tha aig eaglaisean a tha a' feuchainn ri an dorsan fhosgladh a-rithist, tha mi a' tòiseachadh air gearan is prùndail, agus tha mi a' call mo mhisnich, agus tha na speuran a' fàs nas duirche na bha iad riamh. Ginnidh smuaintean dorcha smuaintean dorcha eile, sin, a chàirdean, mar a tha. Tha sin gam thoirt gu ceist eile anns a' phìos mu dheireadh den t-searmon seo, agus seo i. Dè an seòrsa seallaidh a bu chòir a bhith againn air ar cor anns an tìr-chomhaidh anns a bheil sinn fhìn an-diugh? Tha cuid de dh'eaglaisean air dòighean a lorg air adhradh follaiseach an Tighearna a chuartachadh le àireamh bheag de luchd-adhraidh, 's dòcha 20 no 30. Ach anns gach eaglais tha seinn air a' chasg, agus ann an cuid tha bruidhinn is ùrnaigh fhèin air a' chasg air cùl nan clùd a tha air ar sròinean agus air ar beul. Tha na riaghailtean a tha na h-eaglaisean cuid aca co-dhiù a' cur an gnìomh air leth teann. Agus ann an suidheachadh mar sin, bidh cuid againn a' faighneachd a bheil e gu feum a bhith a' dol dhan eaglais idir, mas ann mar sin a tha na riaghailtean. Nis, a chàirdean, tha feum air riaghailtean airson ar cumail sàbhailte. Na togaibh ceàrr idir na tha mi ag ràdh. Ach air uairean, a bheil iad ro theann? A bheil iad cho teann 's gu bheil Dia cha mhòr air a chur air an dàrna taobh, an Dia a tha os cionn a' Chovid, agus a tha uile-chumhachdach, fhaighinn anns an t-suidheachadh anns a bheil sinn an ceartair? Ma tha guth follaiseach a' mholaidh a' fàilneachadh leis cho duilich 's a tha an t-slighe ann an tìr a' Chovid, agus leis cho teann 's a tha na riaghailtean, ciamar a bu chòir dhuinn a bhith a' gleusadh tèid ar molaidh? Anns a' chiad àite, mar a bha mi ag ràdh, bu chòir dhuinn smachd a chumail air ar smuaintean dorcha annoiseil. Ma bhios sinn a' gearan 's a' prùndail gun stad, 's ann nas mì-chomhartaile a dh'fhàsas sinn, mar a thachair do chloinn Israel ann am Babilon. Agus bidh sinn buailteach dol a throd, mar a rinn clann Israel, agus mar a tha mi fhìn buailteach a bhith a' dèanamh uaireannan. Feumaidh sinn dòigh a lorg air an tìr-choimheach a cheannsachadh gu socrach buadhmhor ann an co-thuiteam ri ar creideamh, no caillidh sinn dòchas nar cridheachan fhìn agus caillidh sinn an cothrom dòchas a sgaoileadh am measg ar co-chreutairean. Anns an dàrna àite, feumaidh sinn cuimhneachadh gu bheil sinne mar Chrìosdaidhean a' mealtainn sochairean sònraichte, agus gu bheil an soisgeul a tha bunaichte air Ìosa Crìosd aig bunaid ar dòchais ge bith dè an suidheachadh anns am bi sinn. Ma tha sinn stèidhichte air a' bhunaid sin, bidh sinn a' dèanamh gàirdeachas, mar a tha an t-Abstol Pòl a' gearalachadh dhuinn uair is uair, dèanaibh gàirdeachas, agus a-rithist their mi, dèanaibh gàirdeachas. Agus ged nach biodh e ceadaichte dhuinn a bhith a' seinn le ar beul an làthair a chèile airson greis, faodaidh sinn ar gàirdeachas a chur an cèill ann an dòighean eile. Faodaidh sinn a bhith a' seinn a-muigh air a' bhlàr no nar dachaighean fhìn. Faodaidh sinn a bhith a' seinn anns na faclan a chleachdas sinn nuair a bhios sinn a' sgrìobhadh gu càch a chèile. Agus ma bhios sinn anns an eaglais is glas-ghob air ar beul, cha leig sin a leas glas-ghob a chur air ar cridheachan. Ma sheallas sinn air na sailm a tha air gach taobh den t-salm a leugh sinn an-diugh, chì sinn gu bheil guth a' mholaidh air a chur gu dùrachdach an sàs annta. Anns an t-salm a tha a' leantainn na tè seo, tha Daibhidh ag ràdh, molaidh mi thu, a Thighearna, lem uile chridhe, an làthair nan diathan seinnidh mi cliù dhut. Tha an spiorad tur eadar-dhealaichte anns an ath shalm. Agus cuimhnichibh cuideachd gu bheil an t-seinn as binne 's as dùrachdaiche ga gleusadh ann an àite eile, far nach cluinn sinn idir i ach le cluas a' chreidimh. Tha an t-seinn sin anns an Sion ùr a tha Ìosa Crìosd a' deasachadh dhuinn uile, agus far a bheil na naoimh a' seinn. Mar a thuirt Pàdraig Grant nan òran, tha Sion a' seinn cho binn 's as urrainn, toirt mìle urram don Uan, 's a' seinn air a ghaol nach caochail tuilleadh, 's a shaor iad uile bhon truaigh. Hallelujah gu buan aig sluagh na cathrach, tha cuartach cathair an Rìgh. 'S na leanas an t-uan de shluagh air thalamh, sin an fhuaim nì thairis an cridhe. A charaid, a bhean a charaid, a bheil an sealladh sin agadsa an-diugh, agus a bheil e agamsa? Gum bi latha ann a sheinneas sinn còmhla ri sluagh Dhè ann an nèamh. Eadar sin is seo, cumaimid oirnn a' seinn. Seinnimid laoidh an Tighearna anns an tìr choimhich, ge bith dè a thachras. Amen, agus gum beannaicheadh Dia rinn a bhith a' meòrachadh air fhacal fhèin. Co-dhùinidh sinn ar seirbheis a-nise le bhith a' seinn no a' leughadh anns an ath Salm, an 8mh Salm thairis air a' 100, Psalm 108. Leughaidh sinn ceithir rannan an toiseach. Mo chridhe, tha annam fonn do Dhè, gu socair mar as còir, is seinnidh mi gu ceòlmhor dhut, is molaim thu lem ghlòir. Mosglaibh is èiribh grad an-àird, shaltair 's a chlàrsaich ghrinn. Mosglaidh mi fhèin is èiridh mi gu moch chum ceòl a sheinn. O Thighearna Iehòbhah mhòir, measg chinneach molaim thu, 's am measg an t-sluaigh gu h-urramach àrd seinnidh mi do chliù. Oir tha do thròcair mòr os cionn nan nèamhan shuas gu lèir, is ruig i d' fhìrinn mar an ceudn' gu neulain àrd nan speur. Agus a-nis, gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh sìorraidh Dhè an t-Athair, agus co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille rinn uile, agus maille ri uile luchd ar gaoil, bho seo a-mach agus gu bràth. Amen. Mo chridhe, tha annam fonn do Dhè, gu socair mar as còir, is seinnidh mi gu ceòlmhor dhut, is molaim thu lem ghlòir. Mosglaibh is èiribh grad an-àird, shaltair 's a chlàrsaich ghrinn. Mosglaidh mi fhèin is èiridh mi gu moch gum ceòl a sheinn. O Thighearna Iehòbhah mhòir, meisg-chineach molaidh mi, 's am measg an t-sluaigh gu h-urramach àrd-seinnidh mi do chliù. Oir tha do thròcair mòr os cionn nan nèamhan shuas gu lèir, is ruigidh d' fhìrinn mar an ceudn' gu reultaibh àrd nan speur.